shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji npan yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 10 ya, laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata, shingan ta rum 12 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, de a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 12, kaji 24 kaw nna 26 du hkra. Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, mam n hkyep gaw ga hta hkrat nna, n hten mat yang gaw, mam tum langai sha rai nga ai. Mam tum hten mat nna tu wa yang she, asi law law si wa ai. Tinang a dinghta asak hpe tsawra ai wa gaw, asak sum na ra ai. Ndai mungkan ga e tinang a asak hpe n dawng ai wa chyawm gaw, htani htana asak lu la na rai nga ai. Ngai hpe daw jau ai wa rai yang gaw, nye a hpang hkan nga ra ai. Ngai nga ai shara e nye a shangun ma mung nga na ra ai. Ngai hpe daw jau ai wa kadai rai tim, Wa gaw dai wa hpe shagrau na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Grik amyu sha ni nkau Yesu hpe mu mayu ma ai lam na chye lu ga ai. Jahtum jalai asak hpe myit mada nna, sak hkrung nga pra sa na matu, saw shaga ai chyum mungga nan rai nga ai. Wenyi lam yan hte seng ai, mai kaja ai lam ni a matu, akyu hpyi na matu, tinang a ra sharawng ai lam hpe koi gam kau nna, bai hkrung rawt ai Madu Yesu hte arau hkawm sa na matu, anhte yawng hpe saw shaga nga ai. Dinghpring anga nga ai prat hpe lu madu na matu, tinang a ra sharawng ai lam hpe ningdang kau ai. Bai, madu lu tawn da ai, rung rai ni a ntsa, myit marin ai lam ni n nga ai sha, dai sutgan ni hpe yawng a akyu a matu sung lang ai majaw, tinang a wenyi lam hpe hkye la na matu, lam matsun madun ya ai rai nga ai. Shing rai, chyoi pra ai wenyi a apu asi ni gaw, anhte a ra sharawng ai lam hpe ninghkap kau nna, lusha gam ai, mai kaja ai lam ni hta anhte shakut sa ai, bai ap nawng daw jau mayu ai, ndai lam ni gaw teng sha nan byin pru wa na sha rai nga ai. Dai zawn re ai, ap nawng daw jau mayu ai myit ni rawng nga yang chyu sha, anhte kaw e wenyi apu asi ni gaw tut e tu pru nga na sha rai nga ai law. Dai ni gaw, nawku hpung kaw nna san pra ai Lawrence a poi ninghtoi mung rai nga ai. Lawrence mying lu da ai ni yawng hpe ngwipyaw ai poi ninghtoi shani rai u ga ngu, yawng hpe shakram dat lu nngai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabin Liyu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexite ngu ai laika hta na, laika matsat 68 hte 69 hpe garan kachyan mat wa na nngai. Nawku hpung hte matsan masha ni a hpaji lam, hpaji jaw ai hpe tsun shaga ai shaloi, Wa Sarabin Francis gaw hpaji gaw galoi mung Hkristan tsawra myit a tsaw dik htum ai hkrang shapraw ai lam langai mi rai nga ai hpe bai myit dum shangun ai. Nanhte a sasana gaw kabu gara ai lam ni zawn, pat shingdang ai lam ni hte hpring tsup ai sasana magam bungli rai nga ai. Tsawra myit a sasana magam bungli rai nga ai. Hpa majaw nga yang, tsawra myit n lawm yang sharin achyin ya lu na n rai. Ndai hku nna, moi prat kaw nna Hkristan ni gaw machye machyang gaw lawt lu shangun ai, sari sadang jaw ya ai, tengman ai lam hte grau ni htep wa shangun ai ngu ai hpe chye na la ma ai. Nawku hpung a matu matsan masha ni hpe sharin achyin ai lam gaw, tara rap ra lam hte makam masham hpe hkan sa ai lam rai nga ai. Masha ni hpe Karai Kasang hte shinggyim nga sat nga sa lam a tengman ai lam ni hpe sharin ya ai sara a kasi ningli hpe n-gun jaw let, ma kaji ni hte ramma ni hpe grau nna matsan mayan dik htum ai ni hpe tengman lam hte tsawra myit hta shalat shapan na lit hpe gun hpai lai wa sai. Ndai sasana magam bungli gaw hpaji lam hta ap nawng da ai uhpung uhpawng ni hpe hpaw ninghtan ai hte hkrang shapraw lai wa sai. Tsaban 16 hta san pra ai Joseph Calasanz gaw Roma mare na matsan mayan ramma ni a lapran hpaji lam hte sharin hkam la ai lam n nga ai ni hpe myit n pyaw ai majaw, Trastevere mare na Santa Dorotea nawku htingnu hte htingbu ni a nta nkau mi hta Uropa mungdan na shawng nnan lang na manu jahpu n jaw ra ai mung shawa jawng hpe hpaw ninghtan hpang wa sai. Ndai nli tum kaw nna hpang wa ai Piarist ngu shamying ai Karai a kanu makam masham nga ai jawng ma ni a matu matsan jau hpung gaw yak hkak ai lam nga ai rai tim, rawt jat wa ai nli tum rai nga ai. Shanhte a yaw shada ai lam gaw ramma ni hpe mungkan hpaji sha n-ga, kabu gara ai shiga a hpaji byeng-ya hpe mung, shanhte a prat hta mung, labau hta mung, hpan madu hte hkye la madu Karai Kasang a tsawra myit hte galaw ai lam hpe chye na hkra sharin ya na matu rai nga ai. Kaja wa nga yang, ndai nden marai rawng ai jau hpe masha ni hpe hpawng de na matu yaw shada ai lam hte yawng hpe hpaw ya ai. Dai ni na aten na Catholic jawng hpe teng sha hpaw ninghtan ai wa ngu nna anhte sawn la mai nga ai. Dai zawn re ai hkam sha lam a majaw, Saint John Baptist de la Salle gaw dai aten na bungli galaw ai masha ni hte mung shawa ni a kashu kasha ni hpe France Pyintit mungdan a hpaji masa kaw na shapraw kau ai majaw, byin pru wa ai n tara ai lam ni hpe chye na ai majaw, tsaban 17 hta Hkristan jawng ni hta shanhte hpe manu jahpu n jaw ra ai hpaji hte Solid Formation ngu ai myit masa hpaji masa kyang lai len yawng hpe e gram ya na, jaw ya na ngu ai myit masa hte hpaw ninghtan lai wa ai rai nga ai. De la Salle gaw jawng wang hpe shinggyim masha ni a rawt jat galu kaba wa na shara hku mu mada ai, rai tim, myit malai lu na matu mung mu mada ai. Shi a dat kasu ni hta akyu hpyi ai, sharin ai ladat hte garan kachyan ai lam ni hpe kayau kaya galaw ai. Ma langai hpra hpe Karai Kasang kaw na laklai ai kumhpa hku sawn la nna, sharin achyin ai lam gaw Karai Kasang a mungdan a matu daw jau ai lam rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkrang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Prang Hkahtung Jau Ginwang, Saint Louis Sara Ninghtawng, Mahtang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili Jau Ginwang, Shili kaw nga ai Moring Lazing Hkawn Din gaw, shawng nnan Karai Kasang a shaman chyeju hte, lai wa sai 2018 ning hta anu wa ni a kawa, Kalumban Du Hkye Shang hpe kashi kamun jaw ya sai Wa Jau Lahpai Zau Nan hpe chyeju dum ai. Wa Jau mung ngwipyaw hkam ja ai hte agung alau n hkrum ai sha, san seng chyoi pra ai hte dingman dinghpring hku nna, Karai a magam gun hpai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shili jau a seng, Namja Rap Urawng kaw shanu nga ai jan Asumta Lahpai Nang San gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Shata man 8 praw 1 ya shani, 54 ning hpring 1 nhtoi hta e, anu Angela ngwipyaw hkam ja nga u ga, anu hpe dai ni du hkra asak nnan jaw ya nga ai Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Anu hpe e, anau ni yawng grai tsawra ai hte, tsun n ma hkra chyeju dum ai. Anu ngwipyaw hkam ja hte hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai jan Benedict Nhkum Doi San gaw, Ave shiga hpe madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de e, kachyi mi tsun garan kachyan dat mayu nngai. Manang nkau mi tsun chye ma ai, mungkan ga hta anhte num la shada da, gade tsawra hkat nna dinghku de ai kashu kasha hpe mung grai tsawra nna shangai shaprat da tim, Chyum laika hta rawng ai hte maren, tinang si wa yang lamu mungdan hta kadai hte mung bai hkrum lu na n rai nga, yawng gaw si wa yang wenyi gaw kahpu kanau ni hkrai rai mat na re nga ai hpe mu hti lu ai. Dai majaw gaw, mungkan ga hta dinghku n de ai sha, tinang mai kaja ai hku nga yang, rai sai nga tsun dan ai mung nga ai. Manang jan ni e, dai gaw tinang a dinghku de ai mi rai rai, n de ai mi rai rai, jau mama lama n tai ai mi rai rai, tinang dinghta ga hta naw nga ai ten hta gaw, Karai a man hta mung, shinggyim masha a man hta mung, bai mungkan ga hta mung, tinang san seng ai hte mara hpe koi yen let mai kaja ai hku nga sa lu yang gaw, si wa yang na a wenyi hkrun lam gaw Karai Kasang lajang da ai shara hta ging dan ai hte hkam la lu na re ngu, ngai chye ai made, manang nkau mi tsun ai ga hpe myit dum lu ai hte, n chye n kaw hte garan kachyan ya dat lu nngai. Bai manang ni e, tinang a man hta myit daw myit hten ga lama tsun dan ai hpe na yang, n-gun jaw ga, tsun dan hkat ga, lam kaja madun la ga, bai chye chyang ai jau mama ni kaw hpaji hpyi la ga ngu, ngai myit dum lu ai hpe gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, ramma ni shangwi shapyaw da ai, jahtum na ninghtoi du nga sai, ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai hpe chyeju dum ai. Jeyang lawk sanit hta shanu nga ai, tsawra ai manang ni rai nga ai, Jan Labang Hkawn Hpang, Jan Labang Dau Ze, yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja let myi mang galaw sa nga ai magam bungli ni yawng, awng dang ai shaman chyeju ni hkam la lu u ga. Dinghku a mayak lam ya ni mahkra hpe mung hkam jan tawt lai lu ai kanu ni tai nga mu ga, bai myit awai ba hkoi hkam madat lu u ga matu yaw shada let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Kuhkai jau aseng Hupyek buga hta nga lai wa nna ya, Kuhkai kaw bai htawt sit shanu nga let, kambawm magam bungli a majaw Miwa mung Wunzu hta du nga ai. Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ari magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, shiga madat nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya dat ai. Shawng de Kuhkai jau aseng Hupyek buga Kawnglung mare hta nga lai wa nna ya, Hpakan kaw bai htawt sit shanu nga ai, ngai a kasa rai nga ai, Salang Shanhting La Tawng hkan nu wa ni yawng, makam masham hta ja ja manoi manat let ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sa nga ai magam bungli ni mahkra hpe mung, Du Wa Karai Kasang shaman ya ai bausin makawp ga ya u ga, ngu ngai kahkri nan myit dum akyu hpyi ya let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Mai Jayang jau ginwang Saint Mary Sara Ninghtawng, A Kahtawng IDP camp lawk 6 hta shanu nga ai Jan Maria Nang Zing Hkawn Ra gaw shawng nnan Du Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Maigan shara shagu hta nga ai anhte Wunpawng myu sha ni gara kaw mi du hkawm rai timung, kahkyin gumdin myit hkrum nga ga, ngu myit dum shakram dat let, ba hkoi hkap madat lu u ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zabung jau ginwang, Wunka kaw nga lai wa nna ya, Shwili kaw du taw nga ai Paulina Wa Hpai Ji Tawng gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Chyeju Madu chyinghkai nu Maria labya kai, anau ni hpe wa n ngam mat ai rai tim, ya dai ni du hkra, angwi apyaw hte bau maka wa sai. Nu hpe chyeju dum ai, myit ngwi myit pyaw simsa hkam kaja ai hte ba hkoi hkap madat lu u ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zabung jau ginwang, Mawun mare hta nga lai wa nna ya, Miwa mung Shwili jau ginwang, Bangwan mare kaw nga nga ai, Kalumban Labya Gun Tawng gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. 2022 ning, January shata 5 ya shani hta n nga mat sai, chyeju Madu chyinghkai nu Rosa Labang Roi a wenyi ngwipyaw ai mungdan hta htani htana ban sa nga u ga, ngai kasha myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, hpang jahtum na ninghtoi du nga sai, ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. kaba ni hte. Shingra tara lataw marang ni shai. Gun rai ni manu rawt wa ding yang, lu na, sha na hpang gara hkrum na sai. Ana zingli ni law wa, shinggyim nga sat nga sa lam yaw. Masu magaw rai n tara ma sai. Amyu langai hte langai hten majan byin nga sai. Dai lam hpe yu yang, Karai a chyum mungga hta dik wa. Dai lam hpe myit dat yu yang, n ring ai ndai mungkan gaw, hten ring hten za lam a hpang jahtum nhtoi nan du nga sai. Dai lam hpe anhte yu let, n dum shani nga n mai sai. Htani htana grin ai sumsing a asak hpe lu da let, anhte ni yawng hkra, myit mung myit hkut nga ra sai. Dai ni na ndai mungkan ntsa, mauhpa lamik kumla ni byin nga sai. Hkalup kaba ni hta wa, nbu laru kaba ni hte. Shingra tara lataw marang ni shai. Gun rai ni manu rawt wa ting yang, lu na, sha na hpang gara hkrum nga sai. Na zingli ni law wa, shinggyim nga sat nga sa lam yaw. Masu magaw rai n tara ma sai. Amyu langai hte langai hten majan byin nga sai, dai lam hpe yu yang, Karai a chyum mungga hta dik wa. Dai lam hpe myit dat yu yang, n ring ai ndai mungkan gaw, hten ring hten za lam a hpang jahtum nhtoi nan du nga sai. Dai lam hpe anhte yu let, n dum shani nga n mai sai. Htani htana grin ai sumsing a asak hpe lu da let, anhte ni yawng hkra, amyu langai hte langai hpyen majan byin nga sai, dai lam hpe yu yang, Karai a chyum mungga hta dik wa. Dai lam hpe myit dat yu yang, n ring ai ndai mungkan gaw, hten ring hten za lam a hpang jahtum nhtoi nan du nga sai. Dai lam hpe anhte yu let, n dum shani nga n mai sai. Htani htana grin ai sumsing a asak hpe lu da let, dai lam hpe myit dat yu yang, n ring ai ndai mungkan gaw, hten ring hten za lam a hpang jahtum nhtoi nan du nga sai. Dai lam hpe anhte yu let, n dum shani nga n Anhte seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myiprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa. Hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.